ira nigasiri ubwima bwaye na gutige amate yaye na magomba mange muri kyoito Sofia nigo aikira senkeyo na gutumanya buna nigo ekagere nyagusira nigasiri ubwima bwaye kubwatekana no gusialirwa ebibiriri yetangi tuiko ase bikuro byali korwa twanyora omusubati we miaka ya igatwa oro omomenyi ase chinyomba siokomenya ase ekenyoro eke giaito cia omogaka nyagusira mokwa onyandu omusubati oywo twanyora ngonya gokorerwa are first aid na abaminto batang'ana ase eng'encho ya okomokonya gose mbagotoria obogima bwaye bono rende mbaigeti komokonya lakini rende okororekana ekere bare konya komorigarigeri naende binto bare komokorera okorora ng'a banyora ng'a naciare ebibiriri obokorora nabio biamoita ase obwango mono na ase eng'encho omusubati oyo nabwateranetie oborito mborwabwata oboke igo bono naintwe nabo twaichana ekero amang'ana aya aikire ase ekenyoro giaito ng'a omoito naro kare gosiara ebibiriri igo bono egento giaito omusubati oyo na ebibiriri ase eng'encho ekero ang'uru mbiarorekana bono ntarachia amange nare gosaba eserekari etokonye ekenyoro eke giaito gia tondori toganeirie ebarasa ase obwango mono ebarasa erangerigwe abanto bonsi tomaete ase ekenyoro eke toche abamenyi nonye na abenyechi ba ekenyoro eke twensi pi toche ase ebarasa eywo onde atari kogosa erinde onye obobobu borwa ase ekenyoro eke giaito ase oyomo oito enchera erigigwe akobweniwa oywo oratoke nabibwate naende ntotageti gento eke gechi koirorera ase ekenyoro giaito ase eng'encho giatogeteire omondoka mono naende nekageire korwa maega ng'a amang'ana aya naro otatiga atanya goikera ase rero aikera abana bararuteirwe nonye chiombe chiararuteirwe chiakure lakini bono eke kerekio ntitware koimokerera igoro buna ekenyoro torangerwe ebarasa erinde tokonyane.